मैं तुमसे एक सवाल पूछती हूँ। व्हेन वाज द लास्ट टाइम जब तुम जेन्युइनली क्लियर फील कर रहे थे? नॉट हैप्पी, नॉट पॉजिटिव, जस्ट क्लियर। इस वीक मैंने रियलाइज़ करा मुझे मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं थी, मुझे रीसेट की ज़रूरत थी। एंड बोथ आर वेरी डिफरेंट। मोटिवेशन पुशेज यू, whereas reset stabilizes you. और बिना स्टेबिलिटी के ग्रोथ फेक लगती है. सो आई स्टार्टेड दिस 48 hour रीसेट रूल. साउंड्स कूल राइट? और बिना स्टेबिलिटी के ग्रोथ फेक लगती है. सो आई स्टार्टेड दिस 48 hour रीसेट रूल. Sounds cool, right? So, this is not dramatic. This is not like I'm going away from Instagram or new life starts on Monday. It is just to reduce internal noise. अगर तुम स्टक फील कर रहे हो, ये 4 चीज़ें करो. Step 1, fix any visible surface. Not your entire house, not even your entire room, just one surface. अपना बेड साइड टेबल हो सकता है, लैपटॉप का डेस्कटॉप हो सकता है, स्टडी टेबल हो सकता है, एनीथिंग. बिकॉज विजुअल केओस क्रिएट्स कॉग्निटिव फटीक. मैंने अपनी स्टडी टेबल क्लीन करी एंड जस्ट 15 minutes and I realized something, and something in me changed. When your eyes relax, your nervous system follows. Clarity is physical first and emotional later. So try this today. First of all, एक surface में ज़्यादा time नहीं लगेगा. It'll hardly take you 5 or 10 minutes. But try this. तुम्हारा ब्रेन हर स्कैटर्ड टास्क को माइक्रो टास्क की तरह ट्रीट करता है और फिर तुम कहते हो मूड नहीं है या सिस्टम ओवरलोडेड है. ये करके देखो. स्टेप 2 वुड बी क्लोज एटलीस्ट 3 ओपन लूप्स. ओपन लूप्स आर साइलेंट स्ट्रेसेस. फॉर एग्जाम्पल, एनी पेंडिंग ईमेल, अनपेड बिल, अनसेंड मैसेजेस, एनीथिंग. क्लोज एनी 3 ऑफ देम. वो बैकग्राउंड में चल रहे होते हैं आपके कॉन्स्टेंट, and it will actually drain your decision energy. So I wrote down 3 pending things, not 20, just 3. Completion creates momentum and momentum creates confidence. Most people don't lack discipline, they lack closure. And by closing all those 3 loops that been silently being played in your mind will protect your energy and help you in making decisions which actually matter. Step 3. Step 3 would be do one thing that builds your self-respect. Not productivity, self-respect. Difference समझ रहे हो? Self-respect stabilizes you, whereas productivity impresses others. I'm asking you to do one thing that will be just for you. That will build your self-respect in your eyes, not anybody else's. मैंने क्या किया? So I slept on time. Yes. This small thing that I did. I slept on time. And I realized no one more reel for myself. And when I woke up in the next morning, I felt really good about myself, that I actually conquered what I wanted to do. It's not like I was just in the time loop of scrolling and disappointed myself the next morning. Energy discipline से नहीं आती, energy alignment से आती है. When your actions match your intentions, self-respect and trust increases. And confidence is just repeated self-trust. Trust on myself. Trust on yourself. Nobody is going to trust you more than you trust yourself. Because तुम खुद के साथ तो हमेशा ही हो ना, तो अपना ट्रस्ट गेन करो. यू नो दैट यू आर देयर फॉर योरसेल्फ. बाकियों का रहन दो, पहले खुद को तो अपनाओ. Therefore, reduce input for 24 hours. No dramatic detox. No scrolling, no comparison while scrolling the social media, and no self-improvement binge watching. Yes, even that. Because growth content भी overstimulate करता है. कभी notice किया है? You are binge watching 10 self-improvement or confidence related videos, and end में you end up doing nothing. And have you ever thought ऐसा क्यों होता है? Because your brain already feels that you are accomplished, you have done all the work without even doing anything. And that is why, my friend, input कम करो, processing बढ़ाओ अपनी system की. जितना processing में रहोगे उतना ज़्यादा काम आएगा. अगर input लेते रहे और processing 0 हो, then output is
obviously going to be zero. We all know this. This is just basic knowledge and logic. But still, we don't do anything about it. अब सुनो केयरफुली. 48 आवर्स रीसेट आपकी लाइफ ड्रामेटिकली चेंज नहीं करेगा. इट इज़ टू लोअर द इंटरनल नॉइज दैट यू आर फेसिंग, ताकि आपको आपकी खुद की आवाज़ सुनाई दे सके रादर देन आउटसाइड वॉइसेस. And when you feel stuck, ask yourself, am I lazy or I am just overstimulated in my life? And overload को hustle culture नहीं ठीक कर सकता. Most of the time we think हमें अपनी लाइफ को अच्छा बनाने के लिए कुछ नया करना है, like new routine, new mindset, new planner. But have you ever realized कि हमें subtraction करने की ज़रूरत है? कभी subtract करके देखो, remove 10% noise and see how easily आपका focus आपके पास वापस आता है. Suddenly you will feel a little relaxed in life. Reset is always deliberate. So as I said, please follow these 4 things and I think it will make a big difference in your life. I'm just doing all of this ताकि मैं जैसे जैसे better बन रही हूँ, whatever I am doing for myself, these can help you along with it. Let's build stability first, growth बाद में करेंगे. And just to summarize it, 1 surface clean, 3 loops closed, 1 self-respect action, and low input. That's it. So I'm just going to summarize it with this. Hope to see you again. Bye.